Karai Kasang a chyeju hpe e alat ni shakawn ai gaw re. Dai ni gaw ngai a matu Karai Kasang jaw ya ai, Karai Kasang shaman ya ai, shaman chyeju ahkaw ahkang kaba re ngu na hkam la ai hku re. Ndai shata gaw chyeju dum shata mung rai nga ai hte maren, anhte langai hkrai hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa ni law law nga re ai. Dai hpe anhte yawng hkra myit sumru let e, Karai Kasang hpe chyeju dum htang na shata mung rai nga ga ai, chyeju shakawn nga na shata mung rai nga ga ai. Grau na gaw dai ni, rau sha hkrum tsup ai ten hta e Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na matu ahkaw ahkang jaw ya ai WCC tingnyang kawng karin hpe mung grai chyeju dum ai lam shaw nna tsun yu re. Dai ni gaw, grau na gaw, sama ginwang na, magam hpun sara ni mung du ai majaw, manam makau mung du ai majaw, shachyen shaga ai hte shawng nnan hkaw mi ga ai. Ngai na shaga mi gaw, program hta e mu sai, Bauda Joi nga re ai, amyu gaw, Nding Nang, Pyen Dingsa a hpan re ai, htinggaw gaw, Bau ni rai ga ai. Nding Nang, Pyen Dingsa ngu na shachyen yang, hkan shachyen hkawm ai ni nau n chye na hku re, hpa myit na na bai sa ni, ya gaw anhte moi, labau hta, bau ni na labau hta e, majan prat hta, mara ni hte, kahpu kanau hku na, hkumhpang jun na, kahpu kanau hku shaga ai na, tsun da majaw, maran hku na de bai shachyen ra ai, gaw, daw a myit hku shachyen shaga la marit. Bai na, ngai gaw, Jinghpaw mung Myitkyina mare, Jinghpaw wang kaw e, dai kaw e, dai kaw na re ai gaw, Myitkyina mare hku guys, Buddha hku na mung masha langai mung re ai lam hpe tsun dan yu ai. Ya ndai ten hta gaw, Htai mungdan kaw e nga ai jahku ni n dan sai, rai timung, ya gaw, Htai ga hpe n chye ai, hkat lu na wa, rai nna, nang mung tsun dan yu re. Ya ndai ten hta gaw, hpa ya ga su anhte tsawra hkungga ai, anhte a hpu sara, sara num ai maning, dai ning rai nga, dai ning ngut mat ai jawng gaw e, Karai mungga, M.Div, jahtum shaning final year hta e, Karai Kasang a mungga hpe e, hkaja nga ai, hkaja taw nga ai, dum jawng ma langai mi re ai hpe tsun dan yu re. Dai ni ngai mungga htawn na ngu na me, Myitkyina kaw e nga ai nu hpang e hpung sat ai. Dai ni ngai mungga htawn na nngai. Hkying naw hkying ya rit, grai ngwi taw nga ai, ngu tsun ai shaloi, anu ngai hpe a baw tsun a ta nang gaw, nau hkum galu da, nau hkum galu na shawng tsun ai ye. Nau galu yang masha ni kam dat ai da, ngai mung ngai shaga yang, ga shaga grai galu wa ai, dai majaw, lam sit sa na hku re ai, kau ka da ai, kaning galu na n chye ai. Anhte hpu hkra gaw, hti gaw, chye na myit masum lam hkra ngai nga tsun ai i, rai timung, ngai gadun ai hku na i, mungga hpe, shakut na tsun na sa na re ai gaw. Bai na mi langai mi tsun mi gaw, mungga htawn na matu lit shatsam hkrum ai, laika mai sau gaw e yu ai shaloi grai ngwi htawn na tsun nga i, nang gaw yu dat yang, magam gun sara num ni nga ai, anhte bai na mi e ndai, ngai na manam chyum jawng gaw e rau, lung, Karai Kasang a mungga hpe hkaja nga ai chyum jawng manam ni mung nga lu nga i, bai na Hkristan tai sai ni, ngai hta jau nna, Hkristan tai taw sai ni, Karai Kasang a mungga hpe ngai hta jau nna hkam la tinang e, Hkristan a asak hkrung lam gaw, gara hku re ngu na me, sak hkrung taw nga ai ni, law law nga ai. Ndai zawn rai pan hta e, mungga htawn gwi na zawn nga ai gaw. Rai timung, ngai bai hkam la gaw, anhte chyum mungga hta e kaw tsun da ga nang gaw, anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, anhte shada da, shadum sharin hkat na, n-gun jaw hkat na hpe, chyum mungga hta e, yu hti hkrup ai re ai, hkam la hkrup ai re ai, dai majaw gaw, dai ni anhte rau sha hkrum tsup ai hta e, Karai Kasang a mungga hpe rau sha, jawm n-gun la ga nna mung, nga tsaw yu re ai. Dai ni ngai lata da ai mungga a npawt rai nga ai chyum daw hpe gaw, mi ya sha anhte kahti galai kaw e hti mat sai, program kaw mung anhte lawm ai, dai gaw, Yawhan a shagun dat ai laika, 1, daw kaba 1, daw kaji 5 kaw na 10 lapran hta e rawng ai chyum mungga hpe mahta na me e, dai ni anhte jawm n-gun la na matu, hkyen jang da ai hpe tsun dan yu re ai. Dai re majaw, dai ten hta anhte chyum laika la sa ni gaw, dai chyum laika hpe mung hkaw dat ya rit, chyum laika n lawm sa ni, ni sha anhte hti lai rawt wa sai, ndai mahkawn grup, kaji galai 27 kaw e lawm ai chyum mungga hpe e, dai ni anhte rau sha jawm n-gun la ga ngu tsun yu re ai. Shanhprawng nang ni nga ai majaw, anhte manawng nang ni ga gade ya na hpe gang ai, anhte ngai ga hku ni, summary hku na chyi ni tsun dan yu re. This is a privilege for me to be here to share the word of God, especially as this month is Thanksgiving month, so that Especially for myself, I'm very thankful God for this opportunity. The scripture that I choose for this today's sermon is from First Letter of John, chapter 1, verses 5 to 10. Apostle John encouraged or remind us that we have to walk in the light that is Jesus Christ. And another one is that we have to walk in fellowship with God. And the third one is that we have to walk in forgiveness that is given by Jesus Christ. So if we walk in these three things, we may have completeness and joy, joyness in Christ. So, this is just summary for today's sermon. Manang ni bai hkum na, ka ke, ka mi re ai. Chyum laika hpyan ai ninghkring ni, Chyum laika ninghkring kaba ni gaw, ndai Yawhan ka ai laika ni gaw, Yawhan a Karai Kasang hpe mu ai, mu mada ai ningmu, theology gaw grai tsaw ai nga na e tsun ma ai. Dai majaw gaw, Chyum jawng hkan e gaw ndai Yawhan a laika hpe e alat ni hkaja ra ai, ndai subject langai kalang e sharin kalang hpe anhte mu da ai. Dai majaw, ngai gaw ndai Yawhan a Karai Kasang hpe hkrak tup gaw n lu hkaja shi rai timung, ngai chye ai ndai lam ni hpe dai ni hkyen jang da lu ya ai. Yawhan a shagun dat ai laika hpe anhte mu ai shaloi, kaga shagun dat ai laika ni hte n-gun ai hpe anhte mu da lu ai. Rai yang gaw, anhte ndai Yawhan a laika hpe hti shaloi, ndai Yawhan a laika hpe, Yawhan a laika ngu tsun da timung, kadai ka da ta? Shi gaw e, ndai Chyum mungga hta e lawm ai lam ni hpe anhte hti mat wa shaloi, lachyum ni grai tsun ai hpe mu ga, hpa majaw shi gaw ndai zawn e lam ni hpe gwi gwi lu tsun dan nga ta? Ndai laika ka ai shaloi, tsaban langai, Hkristan rai ai masha ni hpe ka da ai nga re ai. Rai timung, dai ni anhte tsaban 21 hta e, Hkristan rai taw sai ni, hpa majaw ndai laika hpe anhte matut na hti dat e n-gun la ra na ta? Anhte grau na chye na gaw, Karai Kasang a mungga gaw asak hkrung ai mungga majaw re ngu hpe, anhte shawng nnan, anhte asan sha chye lu re ai. Anhte Chyum laika kaw e yu ai shaloi, Yawhan a shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji 1 hta e yu ai, kaji 1 hte 3 kaw anhte hti yu ai shaloi, laika ka ai sara wa gaw, Yesu Hkristu hpe myit hte mu nga ai. Yesu Hkristu a sharin lam hpe na hte na ga, hta sha n-ga, Yesu Hkristu hte arau sha kanawn mazum lai wa sai hpe, shi asan sha ka dan nga ai. Anhte Chyum shinggyim kaba hpe bai hkaja wa shaloi, Chyum laika kaw e bai hti yu shaloi, ndai laika hpe ka ai sara gaw, Yesu Hkristu grai tsawra ai, Yesu Hkristu a sape ning a kasa Yawhan re ai hpe anhte mu ga hpe. Dai re majaw gaw, shi gaw Yesu Hkristu hte arau nga na, asak hkrung lai wa sai re majaw gaw, Yesu Hkristu a lam hpe gwi gwi, Yesu Hkristu gaw ndai zawn re ai ngu hpe shi gaw gwi gwi rai nna, shi a shagun dat ai laika hta e hte mu mada lu ai rai nga ai. Ndai laika hpe ka ai shaloi, anhte daw kaba 2, daw kaji 2, daw kaba 2, daw kaba 3 hpe anhte yu ai shaloi, ngai shu ngai sha ni e nga na anhte mu mada na re ai. Yawhan gaw ndai laika ka ai shaloi, asak grai kaba sai ni, ngai shu ngai sha ni e ngu gaw, anhte asak kaba sai ni, ndai naw hkalu nga ai ni hpe tsun ai lam re ai. Dai majaw gaw, Yawhan ndai laika hpe ka ai shaloi gaw, asak 80 jan jahku shani, sa, AD 100 myi hta e ka ai lam hpe anhte mu chyu lu ai. Rai yang, anhte Chyum daw de anhte bai shang lu ga. Daw kaji 1 hta e, shawng pawt kaw na nga ai rai nna, anhte na lu ai hte, anhte a myit hte mu lu ai hte, anhte mada lu ai hte, anhte a lata hte hkra ai asak hkrung ai mungga a lam, anhte nanhte hpe gawn dan ga ai. Ndai gaw ngai tsun yu gaw, shawng nnan, ndai laika hpe ka ai sara wa gaw, shawng pawt kaw na nga ai rai nna, ngu shi tsun ai. Ndai hpe grai matsun shi yang, ndai laika hpe anhte mi sha tsun ai hte maren, kasa Yawhan gaw ndai laika hpe ka ai hpe mu da ai. Kasa Yawhan ka ai laika ni, anhte Chyum laika kaw e mu lu ai. Nambat langai gaw, dai ni anhte hti hkaja nga ai, anhte WC hku sha ni gaw, kyu hpyi hpawng kaw e, kyu hpyi kahkyin kaw e, ndai Yawhan laika hpe hti mat sai. Yawhan a kabu gara shiga laika lawm ai, bai na dai ni, mungga hkam la na rai nga ai, Yawhan a shagun ai laika daw kaba 1, 2, 3 hte e, shinggan laika, ndai laika mali hpe e, kasa Yawhan gaw ka da ai hpe anhte chyum shingdu lagaw hta e hkaja lu re ai. Rai shi ndai gaw e tsun ai gaw, shawng npawt kaw na nga ai rai nna, ndai lam e shi kabu gara shiga ka ai shaloi, shawng nnan shi ka da sai re ai. Anhte Yawhan a laika daw kaba 1, kaji 1 kaw e hpyi yu ai shaloi, ndai hpe Yawhan gaw tsun da htum re ai hpe mu hta re ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 1 kaji 1 hpe yu ai shaloi, shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Shawng npawt kaw na nga ai, hpa baw ta, laika hti shawa n chye na re ai, Karai Kasang nga ai hpe shi tsun yu re. Shi gaw, shi asak hkrung nga ai ten hta e, Yesu Hkristu hte kanawn mazum lu ai, ahkrung ai Karai Kasang a lam hpe shi chye lu ai majaw, ndai zawn rai, dai ni na mai nta ai hpa gaw, Hkristu hta hkum tsup kabu gara na gaw, hpa baw ta ngu na mi e, dai aten hta e sak hkrung lai wa sai, Hkristan, loi loi tsun na, Satan langai hta e Hkristan tai lai wa sai ni hpe shi, ndai laika hte shadum da ai lam rai nga ai. Dai ni kadun ai hku tsun na gaw, ndai gaw anhte shagun dat ai laika ngu tsun ai rai timung, Yawhan laika hpe anhte hti hkaja ai shaloi, mungga langai hpe anhte hkam la zawn anhte mai hkam la na ga ai. Kasa Pawlu ka ai shagun ai laika ni hte, Yawhan a shagun ai laika ka ai hkrang n bung nga hpe mu ga ai. Yawhan a shagun ai laika hpe hti shaloi, mungga langai hku na e, anhte hti hkaja mu ai, hti hkaja mu na, ndai kasa Yawhan gaw ka da ai hpe, ndai hta e mu ga ai. Dai gaw, dai ni grau nna hte, ngai hkyen lajang da ai hte, dai daw kaji 5 hte 10 laika na mungga hpe a hte matut na, grau nna ga nna tsun wu ai. Daw kaji 5 hta gaw, Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai hte, shi hta nsin hpa mung n rawng nga ai. Da ndai gaw, shi kaw na anhte nga lu ai hte, nanhte hpe gawn dan ai shiga rai nga ai. Ndai gaw, hpa bai tsun da ta nang gaw, kasa Yawhan gaw, Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai, shi hta nsin hpa mung n nga ai hpe tsun ai. Ndai chyum daw hpe ngai hti hkaja ai shaloi a hte, Yau Sai Pa lahkawng hta hkra, anhte a hpung hkra hkra nu ai hte, bawlung pa gaw e, shi a yu hku gaw e, shi Sweden mungdan hpe tsun da ai hpe, bai ni hku re. Hpa baw ta nang gaw, shi shani tup Sweden mungdan kaw hkam ai, shi na hkying 11 rai timung, jan ningshang shi ai, grai naw htoi hkrum nga tsun ai. Rai nna, ndai chyum laika hpe hti ai shaloi, Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai ngu ni, shi hta nsin hpa mung n nga gaw, ndai Sweden mungdan e bung sa ai ngu na ni, ngai na ngai bai saw lu rai nga, Karai Kasang ndai gaw e, kasa Yawhan htum nhtoi gaw dai hte bung sa ai ngu na hkam la hkrum rai timung, kasa Yawhan shi grau nna tsun yu ai Karai Kasang gaw nhtoi re ai, re ai ngu ai lam gaw, hpa baw ta nang gaw, Karai Kasang gaw san seng ai, chyoi pra ai, hpung shingkang hte hpring tsup ai, ndai lam e, kasa Yawhan gaw grau nna tsun yu ai lam re ngu na hpe hkam la lu re ai. Bai na anhte hku hti gaw, shi hta e nsin hpa mung n nga hte tsun dan ai. Hpa baw e tsun ga ta? Nsin ngu wa ni yawng hte, nhtoi hte nsin, ya ni yawng hte na gaw, nhtoi nang gaw masha ni yawng hkra mai kaja ni lu ai. Nsin gaw ya hte, yubak mara, grai galaw chye na, grai galaw mai, grai galaw loi na hpe ya hte, yawng hkra chye na ni. Dai majaw ndai kasa Yawhan tsun ai gaw, nsin ngu ai, yubak mara kata gaw anhte nga ai rai yang gaw, Karai Kasang hte anhte arau n mai nga ai hpe tsun dan ai. Dai majaw, ndai gaw e, kasa Yawhan tsun ai gaw, anhte Hkristan tai sai ni gaw, nhtoi ngu ai Yesu hta hkawm nga na ahkyak nga ai hpe shi, ndai daw kaji 5 hta ya hte mung da hku re, nsin hte nhtoi a lam hpe tsun yang, ni sha ya manang rai nga sha Yawhan hta, shi mung Jawn rai ni, kasa Yawhan gaw ndai manang Yawhan, shi hte ngai manang ni sa ai. Ndai mungga htum ni gaw, anhte ni gaw, ndai gaju hpyan shawt ni gaw, si na re ai. Hpa majaw nga yang, nsin mung Karai Kasang hpa rai nga i? Karai Kasang hpa rai nga ni mahkra gaw, mai kaja ai nga i? Dai majaw, ndai hpe anhte tsun ai shaloi gaw, atsawm gaw, sa na na, re na na tsun ai. Dai ni ngai tsun ai gaw, nsin ngu ai lam gaw, mi sha ngai tsun ai hte maren, yubak mara hpe, grau na hpe, kasa Yawhan gaw tsun lu ai majaw, ndai gaw, nhtoi hte nsin ngu na me, kanan na hpe, tsun lu re. Bai na langai mi gaw, ni sha ngai tsun ai. Dai ten hta e, tsaban langai mi hta e, kasa Yawhan a asak law hkrung nga ai Hkristan ai sai ni gaw, shanhte gaw makam masham hte lam hta e, grai na kayau hkra lu ta? Hpa majaw ta nga? Dai Roma ni a hkang ai hkying gaw shanhte nga gaw rai timung, Grik ni a makam masham shanhte a bungli hta n lu na kayau hkra. Roma ni mungdan e hkang ai rai timung, Grik makam, Grik ni a htunghkying gaw, ndai Yuda ni, dai ten na Hkristan tai sai ni hta e shang taw sai hte lu sa ai. Dai hta Grik makam langai hta e kaw nga ai, Gnostic ngu ai makam langai mi nga ai. Ndai Gnostic gaw hpa rai ta? Gnostic a ntun gaw knowledge, Jinghpaw gaw machye machyang, machye machyang e shamai shanang na mi, ndai tinang ra ai hta myit sawn na na mi, Karai Kasang hpe amyu shayu ai, ndai makam rai nga. Lakrai wa langai gaw, ndai Gnostic makam hta e, ndai hpan lahkawng hpe shanhte dualistic nga ai, English gaw. Ndai gaw hpan lahkawng hpe katawn na, hpan lahkawng ai hte, ga shadaw, kaja hte n kaja nga ai, nsin hte nhtoi nga ai. Ndai hpe, ndai Gnostic makam hta ya hte mu ga ye. Dai majaw, shanhte a makam hta nhtoi re ai Yesu Hkristu gaw, grai re na me ndai, n hkru n kaja ai, yubak ningsin hte hpring ai mungkan ga ntsa gaw e, mungkan ga de du wa na me e, masha hpe hkye mawa ai lam hpe galaw na mung gaw, shanhte a makam hta e, gara hkama hkak ai. Hpa majaw ta, Grik ni a makam hta e, ndai Gnostic makam hta e, mungkan ga gaw gasat shabat de ai. The world is matter, evil spirit. Shanhte gaw wenyi hpe kam ai. Rai timung, shanhte kam ai wenyi gaw, mai kaja ai lam ni mahkra gaw wenyi galaw ai re ai. Rai nna, ndai gaw Yesu Hkristu gaw wenyi hku na du sa ai, hkum shan hku na du sa ai, matut na nhtoi re na hpe tsun ai. Grai san seng chyoi pra ai masha gaw mungkan ga de du sa ai, ngu ai ndai ai hpe hti ma lu htan la ai. Dai majaw, shanhte a hpan lahkawng re ai idea hpe kasa Yawhan gaw shaleng dan yu majaw, nhtoi hte nsin lam hpe grau na mi e, madung dat e, tsun da ai hte, hkaja lu ai. Kasa Pawlu shi nan mung, Ehpesu hpung masha ni hpe shadum dat ai laika hta, shagun dat ai laika hta e, ndai nhtoi a asi a lam hpe shaga da nga ai. Dai hte maren, ngai langai mi tsun na gaw, kasa Yawhan na mung ndai laika hpe ka ai shaloi, Ehpesu hku ai nga lu na lam ya hte, Ehpesu gaw ya dai ni anhte grau na chye na hku na gaw, Turiki mungdan e, ya gaw, Bala mungdan e nga, dai gaw e, nga lu nga ai re ai. Kasa Pawlu mung shi law nga ai shaloi, Ehpesu hpung masha ni hpe shi ka ai. Nhtoi hte tsun ga, Ehpesu daw kaba 5 kaji 10 hta e, kaning rai nme law, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai hkrai rai nga ai. Nhtoi a asi gaw yawng hkra hkum tsup ai kaja ai re ai hpe, kasa Pawlu gaw dai kaw nga ai hpung masha ni hpe shadum da ai hpe anhte mu mada n re. Dai hte maren, kasa Yawhan mung anhte hpe e, nhtoi hta e hkawm nga na hpe e, ja ja tsun nga na hpe e, anhte mu nga re ai. Matut na daw kaji 6 hte daw kaji 7 hpe matut na hti ga, anhte shi hte palawng masut ai ni rai nga ga ai, nga ning gaw, nsin hta hkawm nga yang gaw, anhte masut ga ai rai nna, tengman ai amu hpe n galaw nga ga ai. Shi gaw dai nhtoi hta rawng nga ai hte maren, anhte mung dai nhtoi hta hkawm nga yang gaw, anhte langai hte langai palawng masut ai ni rai nga ga ai hte, shi a Kasha Yesu a sai gaw anhte hta na yubak nlang hte hpe jasan jasen kau ya mi ai. Ndai Chyum daw, daw kaji 6 hte 7 hpe yu shaloi, anhte a asak hkrun lam hta gaw, nhtoi rai nga ai Karai Kasang hte galoi mung kanawn mazum ai ni sak hkrung nga na hpe, kasa Yawhan gaw n-gun jaw da ai hku n re. Anhte yawng hte, anhte kamsham ai hpung masha, Hkristan tai sai ni, kamsham ai ni mahkra a matu Karai Kasang jaw da ai kumhpa kaba gaw, htani htana asak re ai anhte yawng chye ai. Rai timung, anhte kamsham sai ni gaw, anhte kamsham sai ni hte, kamsham taw nga ai ni hte, Karai Kasang a kanawn mazum ai lam gaw, anhte galaw nga ai, dai ni anhte tawt lai nga ai yubak mara a majaw, jahten sharun kau hkrum ai lam hpe, kasa Yawhan gaw, ndai daw kaji 6 hte 7 hta e, shi shadum shamang da ai hpe mu mada re ai. Anhte yubak kata hta nawng sak hkrung nga yang gaw, anhte Karai Kasang hte kanawn mazum lam daw hta chye nga ai, ndai lam hpe tsun nga ai. Chyum laika 16 kaba hta e, kasa Yawhan hpa majaw ndai lam hpe tsun nga ta? Dai aten hta Hkristan tai taw sai ni, mi sha ngai tsun ai mat wa sai hte maren, shanhte a makam masham grai hpung hpang nga ai. Yesu Hkristu hpe htani ndai shanhte a matu hkye hkrang la ai asak hpe jaw ya ai, htani htana asak hpe jaw ya sai. Dai majaw anhte gaw mara daw timung hpa n ra sai, nga na e, manu mana wang lu wang na makam masham hpe ndai jai lam wunga hpe anhte mu mada ai. Anhte mara daw timung, teng sha gaw anhte mung hte, anhte mara daw timung, anhte hpe kalang jaw da sai, hkye hkrang la ai lam gaw n sum ma na re ai. Rai timung, Karai Kasang hte matut na anhte kanawn mazum lam hpe anhte lu na na matu gaw, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe anhte hkan nang hkan sa nga na ra ai. Dai nhtoi hta e anhte hkan nang hkan sa chye nga na ra ai. Mi sha tsun ai, nhtoi hte nsin gaw sai hkawk rai nga ai. Anhte yubak mara kaw sha anhte nawng rai nga ai gaw, anhte Karai Kasang hte kanawn mazum taw nga rai timung, anhte hkum tsup ai kanawn mazum lam hpe anhte lu na na n mai lu ga ai. Rai timung, anhte a Hkristan sak hkrung lam hta e, Karai Kasang ra sharawng ai hku sak hkrung nga ai re ai gaw, anhte a yubak mara hpe daw kaji 7 na hku gaw e, anhte a yubak mara hpe chyeju a marang e raw dat ya nna, anhte Karai Kasang hte kalang rai kanawn mazum nga lu na lam hpe, ndai chyum mungga hta e asan sha tsun da na hpe n majan re. Ngai, htai mungdan gaw e nnan du wa shaloi, grai pyaw ai e. Htai mungdan grai pyaw ai. Grai pyaw majaw ngai hkan pyaw, hkan pyaw nang ai nga i. Grai hkan pyaw nang ai. Bungli kaja mu lu ai. Bungli galaw ai hta e, ya mu ai, tsa mu lu sai, e, sali mung ga la lu ai. Rai timung ngai hkam la lu ai. Rai timung maga mi hta e, nawku hpung hta e mung, ramma hkawn galaw ai, music hkawn galaw ai, Karai Kasang a mahkawn sharawng ai lam hpe ngai mai wan ai. Dai aten hta, nye a wenyi n pyaw ai e. Rai timung, ngai dai ni ndai chyum mungga hpe bai hti hkaja ai gaw, kasa Yawhan tsun nga, ndai nhtoi hte nsin arau gara hma n mai nga lam gaw, asan sha ngai grau na ni chye re ai. Ngai, kaji dai na nawku jawng e, grai ga e, nawku jawng sha kaba wa rai nga, grai ga shawng ai, grai nawku jawng sha kaba wa, dai kaw sha nawku jawng gang ni gaw, dai hte maren, htai mungdan na si gaw du wa shaloi mung, grai pyaw rai nga ye, dai kaw sha nga na, rai timung, ga mi hta ni, manawng nang ni, grai pyaw majaw ye, pyaw na hpaw tam na ni, nye mung gaw n lu ai ni, na gaw grai tam sai ye, galaw rai nga, nsha ngai sha ye, yawng na galaw, rai timung, nye a wenyi lam hpe gaw, ndai nawku hpung hku e shanglawm ai shaloi, sara, anhte sara hpung ai sara nawng ai, kaga hpung magam gung ni, sara hawng ni, sara ban seng jan ni, shanhte tsun ai mungga ni hpe madat ai, wenyi lam hpe gaw, ding yang shaning sharai ai hku lam e sak hkrung hkam sa nga ai re ai. Rai timung, ngai ramma hkawn ai, music hkawn ai shaloi, kalang lam gaw shana hkan timung, ngai gaw ramma hpe mahkawn ai shaman da, da de hte, ya lam hpang gaw, ni she n ni nga na i, gaw, ya wai hpe sa wai bai, ten ten nga i. Tsun yu gaw, ndai hku na me Karai Kasang hpe chye rai timung, ngai mung ndai shawa man hta gaw grai rai nna, si ni hku na tsap taw nga rai timung, makam masham manu na, nang hku na tsap taw nga timung, ga mi hta e, Karai mungdan bawng hte kata, n re ni, ngai bai sa ma ai, ten law law nga sai e. Rai timung, ngai bai dum ai lam gaw, dai ni chyum mungga hte grau na shangun shakram ni gaw, kasa Yawhan anhte hpe n-gun jaw sai zawn, nsin hte nhtoi gaw gara hma n mai nga ai hpe anhte dum shingran mu ai. Anhte a mara ni hpe mung anhte gaw bai hpyi nem tawngban na matu, kasa Yawhan gaw matut na, anhte daw kaji 8, 9, 10 hta e matut na hti mat yang anhte hkum ga re ai. Anhte daw kaji 8, 9, 10 hpe matut na madat hkum ga. Anhte yubak n rawng ga ai nga nna tsun ga yang gaw, anhte hkum hpe anhte hkalem kau ga ai rai nna, tengman ai myit anhte hta n rawng saga ai. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte, n ding n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng myit ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Anhte yubak n galaw saga ai, nga nna tsun ga yang gaw, anhte shi hpe masu ai wa shadu nna, shi a mungga anhte hta n rawng nga ai. Jahtum na ndai chyum daw hta e hpa baw tsun da ta nang gaw, Madu gaw, anhte madat mara ai lam, mara dat ya ai lam hta e, anhte hkawm sa na matu ahkyak nga ai, working in forgiveness. Mara dat ya lu ai Yesu Hkristu hta e, mara dat ya ai Yesu Hkristu hta e, anhte hkawm sa na lam e, anhte ndai Chyum daw hta e, anhte sharin hkam la lu ai. Kalang na anhte Hkristan rai sai hpung masha ni, mi anhte hkritung kaw na original sin ngu ai yubak mara nga hkrum re ai, rai timung, Yesu Hkristu a lam e anhte yubak mara n nga sai zawn zawn, n nga sai zawn lam e anhte gaw Hkristan sak hkrung lam hta e sak hkrung nga lu sai, rai nga ai. Rai timung, dai gaw ahkyak ai gaw, anhte shinggyim masha hte majaw gaw, anhte tawt lai ai yubak mara ni gaw law law rai nga ai. Ndai tawt lai ai yubak mara hpe anhte shagrit shanem let, tinang a yubak mara ni hpe dinglik dingna e hpyi nem tawngban ai sak hkrung lam hte anhte hkawm sa na matu ahkyak nga ai lam hpe kasa Yawhan gaw dai ni anhte hpe tsun shadum da sai hte re. Kalang na anhte gaw hpyen myit dai ni, Hkristan tai sai majaw gaw, anhte gaw hpa mung mai kau sai. Ndai chyeju tara npu hta anhte hkawm sa ai ni gaw, mara taw timung anhte gaw mara hpe n hti nem na sai, nga na mi, ngai nan mung dai hku sak hkrung wa sai hte re. Rai timung, ndai lam ni hpe kaja wa myit yang, anhte a sak hkrung lam gaw jaw nga kun, anhte hpe myit yu ga. Yesu Hkristu, Mahte a daw 11 1 kaw e tsun ai shaloi, Yesu Hkristu a hkyut hkyi ga hta e, Yesu Hkristu sharin ya ai hkyut hkyi ga hta e anhte shut la lu, masha ni anhte shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya ni, ndai gaw Yesu Hkristu majaw sharin la ya ai n rai ga ai. Anhte a sak hkrung lam hta e anhte mara grai chye ai, ndai mara ni hpe mu let e, hpyi nem tawngban ai sak hkrung lam hte e anhte hkawm sa na matu nga na ga ai ngu hpe, anhte chyum mungga hta mu ga re. Grau nna ahkyak ai lam langai gaw, anhte Hkristan sak hkrung lam gaw, anhte gaw yubak mara hte hpring tsup ai ni rai ga ai. Anhte gaw n ging dan, n ging dan ai masha ni rai nga ga ai. English gaw confession life. Hkristan tai ai majaw anhte gaw gumrawng gumtawng ai lam n re ai. Anhte a ndai n hkum n tsup ai mara ni hpe galoi mung yin la ai, yin la chye ai ni, anhte gaw tai let e, sak hkrung lam hte ahkyak nga ai ni hpe, dai ni ndai Chyum daw hta e anhte asan sha mu mada lu re ai. Dai majaw kasa Yawhan gaw dai ni na Chyum mungga hta e anhte langai hkrai hpe hkum tsup ai, Hkristu hta hkum tsup ai kabu gara ai lam hpe lu na na matu shadum da sai re ai. Tsawra ai wa ni, dai ni anhte kaw e, ni sha ngai tsun ai wa sai, Grik ni a makam rai nga, Gnostic makam tsun ai anhte kaw e, dai aten na makam hta e, makam ni zawn anhte a sak hkrung lam hta e, ngai a shi nga na re ai. Rai timung, kalang na anhte a sak hkrung lam hpe anhte myit yu ai shaloi, anhte a makam masham ni ung ang taw nga na zawn nga i? Grau nna gaw, dai ni, mungkan hta e amyu myu byin taw nga ai, minit mi, second mi laman hta amyu myu byin ai i? Ya, mani shawng, mani, lana wa sai hkawng ya, hkani bu, ya, Pyi kaw e bawm kapaw ai sha si hta bawm kapaw ai. N dum shani amyu byin taw nga ai hta e, kalang na anhte kamsham taw nga ai, Karai Kasang anhte kamsham taw nga ai Yesu Hkristu hpe, anhte kam na lam hta e, ung ang na zawn anhte ni galaw nga ma re ai. Rai timung, ndai Chyum mungga hta tsun nga nga na, dai nhtoi rai nga ai Yesu Hkristu hta e hkawm nga na matu, anhte gaw shadum jahprang hkrum na ga ai. Nhtoi kaw e, dai majaw dai ni anhte nhtoi kaw hkawm nga ai kun, nsin kata hta e anhte hkawm nga ai kun, ndai hpa lahkawng gaw anhte lakat la ra na lam rai nga ai. Anhte nhtoi kaw hkawm nga ai na, nsin a ban galaw galaw nga ai gaw, anhte Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe mu su ai ni anhte naw tai nga ga ai. Dai rai majaw gaw, anhte lata la lam gaw, nhtoi kun, nsin kun, dai ni anhte lata la ga nna, n-gun jaw mi re ai. Dai majaw, jahtum hku na, nye a mungga hpe hkungdin na matu tsun ai gaw, dai ni anhte Hkristan tai sai langai hkrai a sak hkrung lam hta, dai nhtoi ngu ai Yesu Hkristu hta sak hkrung na grai ahkyak ai zawn, shi hte anhte kanawn mazum na matu ahkyak nga ai. Nhtoi kaw e sak hkrung ai ngu na, shi hte kanawn mazum ai lam n nga ai, anhte kaja wa sha, nhtoi hta e sak hkrung ai ni anhte n tai shi ai. Dai majaw gaw, ndai lahkawng ahkyak nga ai. Bai nang e, Yesu, Karai Kasang gaw san seng ai chyoi pra ai, dinghpring ai hte maren, anhte a sak hkrung lam mung san seng ai chyoi pra ai, dinghpring ai lam hte maren, anhte n-gun jaw lu ga ai. Rai yang she, anhte Shi hta e noi de kanawn mazum nga lu na re ai. Bai n rai gaw, anhte shi a mara dat ya ai chyeju hta e, anhte nan mung mara hpe hpyi nem tawngban let e, sak hkrung nga na hku ahkyak nga ai. Ndai lam ni hpe anhte hkan nang hkan sa hkawm sa re ai gaw, dai ni mungga ga gaw rai nga ai, Hkristu hta hkum tsup kabu gara nga lu ai ni anhte kaja teng sha tai wa na re nna, dai ni a mung, dai ni na mungga hpe ndai hte hte e, tsun let e hkum dik dat ai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga.